this far, no hold to leave me lapha. When my friends and loved ones are nowhere to be found. Devil is a liar, man. He's always closer. No, no, no. No, no, no. Brought me this far. Kusatanela, no hold to leave me. When my friends and loved ones are nowhere. Eka mfambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, eka vandyangu, maxaka na vanghani va vona, vaakelani, eka vafundhisi va kereke ya St. Zion Christian Church, vafundhisi va tikereke tin'wani loko va ri kona la tendeni, vurhangeri bya tiko, van'watipolitiki, xikan'we na hina hinkwerhu hi koteke ku ta fika la ndyangwini ka Silinda evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mnisi ku rhula ku va na n'wina. Ndi yima hi vito ra Xikwembu lexikulu xa Mnisi ndi xi khensa ku va xi hi hlayisile na ku va xi hi dyondzisile leswaku ntirho wun'wana na wun'wana wu sunguriwa hi xikhongelo. Ni ta burisana na n'wina katsongo hi xikhongelo. Xikhongelo i ndlela yi ri yoxe ya ku va u yisa ku khensa eka Xikwembu, i ndlela yi ri yoxe ya ku hlangana na Xikwembu xa wena, i ndlela yi ri yoxe ya ku yisa swirilo swa wena ku rhula ku va na wena. Hi ta kuma tsalwa leri nga ta fakazela enhlokomhaka leya mina eka Luka. Mi ta rivalela leswa matihlo swo tikomba swi tlharihile mara ni ta ringesa ku voniwa swona la. Kutani a suka a ya kulenyana hi mpfhuka wo ringana ku hoxa ribye, a fika a khisama hi matsolo a khongela ku rhula ku va na n'wina. Ku ya hi tsalwa leriwani ni ta kombela vanhu hinkwerhu hi khisama hi khongela. Oh, si Xikwembu xa matimba, Xikwembu xa tintswalo, khisamile n'wanga ku va hi sungula ka ntirho n'winanga. Hi kombela u nghenelela ka xiyenge xin'wana na xin'wana i va wena n'winanga u pfuna ka swivulavuri hinkwaswo swo teka ya mahlweni. Hinkwaswo leswi swi kombela hi vito ra n'wana. Amen. Hi khensile muruti ku hi pfulela ntirho hi xikhongelo.
program ya hina ya mahlweni hi ta ya ri ka xiyenge xa 8. Munhu loyi nga ta mi kombela sweswi i point number 3 rito hi va makwavo Densley. Rito ra ku amukela i ntiyiso kenseli rito ra ku amukela va makwavo Densley. Wakifisha usiki wante wena lisikalaka wena lisikalaka wena kitsabe kitsabe wena wena kitsabe kitsabe Hina va Silinda hi rhandza ku amukela un'wana ni un'wana loyi a fikeke haleni, loyi a kumeke xirhambo a tlhela a xi xixima. Swa nkoka leswi, hambileswi van'wana va swi kumile kambe ndzi vela na swilo swa ku tala na vo va swi bizi kun'wanyana. Hi ta kombela un'wana ni un'wana loyi a nga ta vulavula laha va vulavula va tshunxekile, hikuva loko tiri timbyana a ti kona. Hi tlhela va Silinda hi kombela ku khomeriwa ku va hi sungule late nkarhi lowu wu vekiwile ku vekiwe wona hi tsandzekile hi swin'wana na swin'wana laha na laha. Kombela ku khomeriwa kwalaho. Loko ri swiyindlwana swi kona this side na hale jaritini swi koho swin'wanyana hi nga swi tirhisa hi ku siyelana. A hi tirheni hi tshunxekile sweswi ku tsaka swona kun'wana na kun'wana. Inkomu korora ya ku va na hina nakambe yi le ku fambeni program ya hina laha hi tata ka point number 4 leyi ngo xikongomelo xa siku hi Frank. Utembekile we Yehova utembekile Utembekile jalo jalo utembekile we Yehova utembekile jalo jalo ndamfushela hinkwenu tendeni nakona ni khomanga wacha ni twiswa ku se nhlekani kumbe ka ha ri mpundzu na okay lexi ni nga yimela xona niwa me andi Frank i malume a nga kotanga ku fika haleni a kaya se va ni kombele ku mi hlamusela xikongomelo xa ku va hi hlanganela niwa kumbe ku va mi kume xirhambo xa swa ku mi tala ndyangwini ka Silinda. Lexi nga endla hi ta hlangana laha ni kaya ka Silinda ndi sure swa ku mukhegula loyi a nga hi siya lembe leri nga hundza vanyingi va hi a hi mu tiva laniwa. Se va ndyangu va vone swi fanerile swa ku na loko a hi siyile hi mu vekela xilo lexi hi nga ta kota ku va hi mu tsundzuka hi xoho tanihi kokwani hi mhakhi. Fani tsimbeka loko a ku na mati vhela no phuza sweswi. Mhaka yikulu i ku tata
pfula ribye ra mukhegula kokwani Noma Mnisi Silinda. Se ku va hi mi vitile mi ri koho i ku va mpela mi ta mi ta tsaka na hina hi ku a swa ha fani na nkarhi lowu wa ku ndlhula wa ku a hi ri ku rileni. Sweswi i siku ra ntsako ka hina va ndyangu hikuva hi n'wi vekela xilo lexi hi nga ta mi tsundzuka hi xoho na ku na n'wehe mi tlhela mi va mi hi fakazela. A ni nge veki swa ku tala, mi khensini mi fambisa ntirho. Item number 5 laha hi ta kuma rito ra Xikwembu hi Muruti Mkhonto loyi hi ku titsongahata lokukulu a ni ta kombela leswaku hi mi tekela xifila va ta hi nyika rito ra Xikwembu. Silinda eka vangoveni eka vafundhisa va sentengenasi eka vafundhisa hi ku hambana ka tikereka eka vuhosi eka xitshungu hinkwaxo lexi xi khomeke Silinda xikatla loko xi ta va xi twile exirhambo eka vayakelani n'wina mi nga vanhu va nkoka eka ndyangu lowu evitweni ra Xikwembu lexikulu xa Mukwetsimenge na siku rula a ku ve na n'wina yamutla ndza ha yimile emahlweni ka n'wina ndzi ta burisana na n'wina hi hungu ra xitsundzuxo. A hi vekeleni maribye ku tsundzuka Xikwembu laha xi hi fambiseke kona. Ndzi ta ya seketela mbulavurisano wa mina na n'wina eka buku ya Yoshua 4 verse 5. Ndilayitele Muruti. Aku eka vona hundzelani emahlweni ka areka ya Yehova, Xikwembu xa n'wina exikarhi ka Yordana, un'wana na un'wana a tlakula ribye a ri rhwala ekatleni ra yena hi ntsengo wa tinyimba ta vona ta vana va Israyele, leswaku wu va mfungo exikarhi ka n'wina ku ta ku loko vana va n'wina va mi vutisa siku rin'wanyani va ku maribye lawa ma mi kombisa yini xana, mi ta ku eka vona mati ya Yordana ma avanile emahlweni ka areka. Kurhula a ku ve na n'wina. Kurhula vana va Xikwembu hi lebyi vukulukumba bya Xikwembu byi tikombisaka emahlweni ka Yoshua. Yoshua i ri leyi mhaka ni nga yi tshiki ntsena hikwalaho a ndzi kotanga ku ri mina, kambe hi Xikwembu xi ri xoxe lexi nga endla leswaku hi vana va Israyele a mati ma va xixima va kota ku hundza eka nkova lowu tele swonghasi
hikwalaho va vona swi fanelile i ri Yoshua n'wana un'wanyani a rhwale ridzi ku haha tinyimba ta n'wina mi vekela eku tsundzuka leswaku vana va n'wina loko va kula va ta vutisana leswaku a ku humelele yini. Mi ta va byela leswaku nambo wa Yordana wu ve hi xixima mati ma tlenguka hi le xikarhi hi nghena hi kota ku khuphuka. Kurhula ku ve na n'wina, kurhula ku ve na n'wina. I mhaka leyi kulukumba swinene ya ridze. Hi vona vavanuna vo tala ndzeni ka Bibele va vekela ridze i ri Yakobo i rin'wana ra masiku loko a karhi a kongoma ka vakokwani ku ya ti lavela ngamu yi ri Bibele a fika ka xivandla xin'wanyani a karhela khoma hi vurhongo a etlela wisa. Loko a karhi a wisile kwalani Xikwembu xi vulavula na yena xi ri tiva leswaku endhawu leyi u etleleke ka yona endhawu xivandla lexi u etleleke ka xona xi ta va xivandla xa vana va wena. Ndi ta andzisa vana va wena va ta tala hinkwako la. Hikwalaho loko a pfuka i ri loko a pfuka Yakobo i ri xivandla lexi ni nga ka ni nga xi rivali na vekela ridzi hi laha Xikwembu xi vulavuleke na mina kona. Kutani a vekela ridzi loko a karhi a famba a ya kuma nsati, a nsati a tlhela na yena wansati a lova ndleleni ra hele. Loko a lovile wansati a vekela ridzi nakambe a ku ni nga ka ni nga kohli va ri na namuntlha ridzi ra ha ri kona. Vamakwerhu mhaka yikulukumba ya ku tsundzuka Xikwembu hi laha xi hi kotiseke kona i mhaka yikulukumba. Kambe hi vona Absalomu yena ti endlela ridzi ra xitsundzuxo. Absalomu i na n'wana wa xisati hikwalaho ni fanekele ni suka ni endlile i endla ridzi ra xitsundzuxo. Absalomu leswi nga lavilekekeki a wu ti tsundzuki we n'wini kambe u tsundzuka hi lava salaka va hanya. Loko a endlile Absalomu a hetile a vekele date ya ku beburiwa ntsena kutani a ya nyimpini va ya mu dlaya va mu fihla kwahala a ridzi ri nga ha ri na date ya ku fa. Kurhula ku ve na n'wina, kurhula vana va Xikwembu. A wu ti tsundzuki wena u tsundzukiwa hi van'wani hikwalaho loko Xikwembu xa ti endlela a ta ku Yoshua loko a tsemekanye nambu Xikwembu xi sala xi vekela ridzi. Kambe Yoshua i khumbula Xikwembu hi laha xi tirheke hi kona i vekela ridzi laha Xikwembu xi mu kotiseke kona. A hi endleni tani vana va Xikwembu hi vekela maridzi. Mi endla swona va Silinda, mi endla swona vana va Xikwembu. Mi tsundzuke ndlele leyi kokwani va mi fambiseke ka yona ku nga ri yena kambe Xikwembu xa n'wina xi mi tisile hi ndlela ya yena. A mi endlelanga yena ridzi, mi endlela Xikwembu xa n'wina ku xi tsundzuka swa ku xi ke xi mi tisela mukhegula dabula muti wu va wu kulukumba. Hikwalaho a fanele ku tsundzukiwa i mhaka leyi kulukumba leyi vanhu va fanekeleke ku yi endla. A Bibele yi vulavuli nchumu hi bokisi ro durha kambe yi vulavula nchumu hi ridze leri vekeliwaka sirheni. Kurhula ku ve na n'wina, kurhula vana va Xikwembu. Yesu Kristo hi xiviri loko va mu dlayile Majuda wanuna humelela a kombela ntsumbu wa Yesu Kristo a ku nda kombela ndi la ku ya u fakela ridzi a ya u fakela ridzi a va wanuna a suka. I sirha leri nga hambana na masirha ra Yesu Kristo a ri fani na masirha man'wanyani hi ku ra Yesu Kristo ri na date ya ku fa, ri na date ya ku bebuliwa na ya ku pfuka. Kurhula ku ve na n'wina, kurhula vana va Xikwembu. I ri Nehemiya i rin'wana ra masiku a pfuka a hlundzukile emahlweni ka hosi ya yena. Hosi ya yena yi nga mi tivisi swona Nehemiya. I ri Nehemiya kwatile a be masiriyasi kutani hosi ya yena
yi n'wi vutisa yi ku Nehemiya swi endlise ku yini namuntlha vulavula Nehemiya nda ku tshembisa leswaku xin'wana na xin'wana lexi u nga ta xi vula ka mina ndi ta ku avela xona i ri Nehemiya loko sa vulavula a ku masirha ya vakokwani emasirheni ya vakokwani ndi kombela phemiti ya ku tsemakanya ndi ya lulamisa masirha ya vakokwani a wu ta ku yini wena loko president Cyril o pfuka nampundzu a ku khuluma u lava ndi ku endlela yini a wu ta longolexela timovha hi maviti ya tona a tilebulu ta mabruku hi ku hambana ka tona kambe Nehemiya yena yi rilela ku ya masirheni hikwalaho Xikwembu xi tshahile mhaka leyi xo ka yi ngheni tibukwini mi endle tani vangoveni a Christmas hi leri ri fikile a vanhu va ri budgetelile kambe n'wina mi ri masirheni ya vakokwani ku rhula ku ve na n'wina ku rhula vana va Xikwembu mi endle kahle vangoveni vanhu hinkwenu n'we mi nga la tendeni a yi ve mhaka leyi mi khumbaka mi tiva leswaku a ribye i mhaka leyi kulukumba swinene laha vatukulu va hina vatukulu va n'wina va nga ta ka va nga rivali endlele leyi va fikeke eka xiyimo lexi va nga ta va ri ka xona hikuva va tisiwe hi kokwani emisaveni hikuva Xikwembu xi endle ndlela yi va kokwani van'wanyani vanhu vo rhandza ku sola vakhegula loko se va kurile va va namarheta hi mavito ya ku ka ma nga lulamanga kambe vangoveni hi vona mi endle swa kahle loko vona loko hi vulanguta exikarhi ka mindyangu a decoration leyi nga endliwa swa tikomba leswaku ku hloniphiwa mukhegula hinkwaswo leswi ku hloniphiwa xena Yehovha a tiseke a muti wa ka Silinda hi ndlela ya kokwani a muti wa Silinda na wona u tisa vatukulu kambe ndlela ya Arieliya kokwani a nga yi bula yi va Xikwembu xi ri xona lexi nga endla swivetana ku rhula ku ve na n'wina vamakwerhu a ndzi vulavurisana na n'wina hi ribye onge Xikwembu lexikulu xa vamukwetsi mi nghena xi nga hi endla hi tintswalo hi tshama hi tiva ku vekela ribye i swa nkoka ku vekela ribye i swa nkoka hi marito lama ta tshama hansi hi vito ra Xikwembu lexikulu xa vamukwetsi mi nghena switiviso hi glory ndzi rhandza ku pfuxela va Silinda, ndzi pfuxela va Mnisi, ndzi pfuxela vangoveni, ndzi pfuxela munhu un'wana na un'wana loyi a nga kona laha tendeni hi vito ra Yesu Kristo wa Nazareta, amen. A ndzi yimelanga swa ku hlupha, ndzi yimele ka xiyenge xa ka B. Loko hi suka la a hi kule hi ta va hi nghena hi kwala nyangweni wa tende hi nghena la kaya hi ta va hi rhangele hi vafundhisi va hina ku ya kona. Loko hi fika le ndzeni ka Jarit ndzi kombela leswi hi ta yima hi rhendzela kokwalaya va nga veka nguvu yo liya hi rhendzela hi ri hinkwenu. Se loko hi ta va hi endlise sweswo ndhawu ya hina yitsongo le ndzeni
Ndzi ta kombela leswi vana va kokwani va ta va ri kona endzeni, vatukulu hi nga nghena, loko hi nga eneli mi nga vileleni n'wela van'wanyana, mi ta va mi nghena kokwalaya kutsongo. So n'wina van'wanyana mi ta swi ta va swi karhi swi endleka, mi va mi karhi mi yime laha handle, mi ta va mi karhi mi swi vona leswi nga ta va swi ri ku humeleleni. Inkomu. Ni ta tlhela ni kombela muruti va hi rhangela hi xikhongelo loko hi ta kongoma swirhapeni. Hosi Xikwembu xa matimba, hi hina lava ka xiyenge xo sungula hi hetile n'win'wanga, ya huma sweswiwani hi hala ntirho wa ha ya ka mahlweni hi tatana Tswala. Kombela kona ku hala n'wana lava nga ta va tirha u va pfuna n'win'wanga u va rhangela, u va nyika matimba ku va wena u endlaka xin'wana na xin'wana. Amen. Never give up. Never give up. Hala hi yaka kona loko hi nga swi koti ku nghena ndzeni hi ri hinkwerhu, van'wani hi ta yima na handle hi rendzela xivandla lexi hi yaka ka xona kurhula. A swi nge koteki hi nga endlela laya a ho yima hale ndzhaku hale handle hi observe, hi dyondza swin'wana kurhula hi nga kongoma. Ta teka ntirho lowu tlhekisela ka muruti a ya mahlweni na ntirho. We have arrived at the destined place which we planned, the family has planned long ago. Now, before we could start everything, it's necessary to knock in the doors of the Almighty to give us power and ability to perform what is expected of us. Kitobala lengwalo ka go ba Roma, lengwalo le, that scripture, is going to direct us how we are going to pray. Lengwalo le tlo re tlhatlha gore ro rapela bjang. A ke le ba le ka pela because maemo a weather a bogale. Lengwala ba Roma lo ga le ba ka tsela ye gobane go ngwadilwe go athwe ke enne ka nna ke phelago ka re matolo ka moka tlo nkhunamela o rialo morena maleme ka moka a tlo tumiša modimo šidio ge motho mang le mang o tlo iphetolela go modimo. In shorter explanation, the scripture says, it is written in the Bible that all the knees will bow down to the Almighty, where each and every one will be accountable for what he has done or is busy doing here on earth. Give up. Never, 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 never. Give up.
Now, the unveiling has been done. The cloth that has been hiding wonderful things has been taken off. Now, before one could read what is it entailed there, Morena abolela le nna a re tšea lesika le legolo la mphaphati go lona o tloke ka mongwalelo wa motho o re thopo tlhaganela thebolo kganyela mme nna ka inyakela tlhatse tše di botegang. From where I've read, God says, take a stone, write in the stone where all people will be witnessing what has been written. Therefore, let me ask, the person has been chosen by the family to read what is given here. Silinda, in loving memory of Mgwabasane Noma Mnisi, loyi anga velekiwa hi 1909 hi ti 1 ta September. U hundzile emisaveni hi ti 28 ta November 2020. A vekiwa ndlwini ya yena yo hetelela hi ti 5 ta December 2020. Silinda, Mvuleni, Ncelele, Dumezulu, Mnisi, Muhlangano wa Hlomulafumu a Changindlela, Malwa a Xongile a xongela vurhela, Magegeze Mahlongo ya N'weti, Cimuka ni humbi na Mbyeni Cimukela ku tola, va mpfula ya Nosa, mpfula ya Mkhemezelo, mpfula ya Nhlekani, wo pfa emarhakeni ka misinya yo ringanana, ka Cikaya co khweka na vakon'wana, va ka Cumbeleni, va Cumbelani nhloko ya njiya, vo bomba hi ximbedzekwani xo nwa byala ni vuputsu, vatukulu va Mabana embokweni ka N'waxiwamuti, ka Pfalanyangwa hi Mapesa, Cinisa mpfula Citshembentshevele, Mabana Ungangezulu Elidumayo, Intaba Kayikhonjwa ingakhonjwa liya Dumezulu, Mnisi Dumezulu. A ka seke a go tlogela o se boifi o seke wa gakanega ke tšhogofatšo be ke efa. Now we are closing officially this ceremony before we move to part C. Ke tlo kgopela gore ka moka rena re ponya mahlo re tšea mogao. We are taking the benediction. Let's bow down our heads and close our eyes. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the fellowship of the Holy Spirit rest with us. Amen. Amen. Ngari Silinda. Ndo van'wa Silinda. Ndo vona ku kumbe va Silinda a va kona. Mina ni rhandza ku khensa. Ni khense ngopfu ka swilo leswi ndi swi vonaka swi nga endleka la kaya ka Silinda. Ni khensa vatukulu va Maki, ni va khensa ngopfu ndi vuyelela hi ku loko yi ri vanhu hina vana va mukhegula a hi nga ta swi kota leswi nga endliwa laniwa.
leswi nga endleriwa makhwa hina a hi nga ta swi kota, kambe hikwalaho ka vatukulu ka vana va hina ni vana va vabuti ni rhandza ku swi khensa ngopfu. Ni tlhela ni ta khensa ngopfu a no hlawula ku va ku swi lava ni swi vula leswi. Ni ta khensa ngopfu we Mimi, loko u ta va u hlule hi vukati ka Ngoveni n'wana Mhaki, u vuye na n'wana wa we la kaya. N'wana wa we a ta hi phutsa hi ku loko a n'wi siye ka Ngoveni a ndzi tshembi n'wana Mhaki swa ku swilo leswi ni swi vonaka a swi ta va swi ri koho, hi ku a ta va n'wana wa we u n'wi siye ndzhaku a tirha kwale ka Ngoveni. A to tirha nje mara swi nga ri hi xiswona leswi ni swi vonaka. Ni rhandza ku khensa n'wana Mhaki, ene nkarhi lowu nga n'wi kuma hi wona a swi nga bohi ku kuma n'wana hikuva a wu ri ntsongo n'wana Mhaki, vana a vo lahliwa lomuya na lomuya mara a wu zanga u xi lahla xin'wanana xa wena. Xi hi komba swilo n'wana Mhaki, ni rhandza ku swi khensa. Ngoveni na ku khensa n'wana makwenu wa mehe, ni rhandza ku khensa ngopfu. A ni swi tivi swa ku ni nga ku yini, ni nga ku Xikwembu a xi engeteli masiku ya ku hanya n'wana makwenu wa mehe. U hi hanyela, u ta hi phutsa hi ku ho va swilo nje sweswi hi nga hi xiswoho. Ni khense ngopfu ka nxongo lowu nga endlela mutswari wa mina. Ni rhandza ku swi khensa inkomu. Go bolela ba ba Silinda kere. Then the Mnisi, the Bakokwani, come two of you. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on. In the absence of that, Batukulu, Yunel Ngoveni. Number 11, 12, 13, anyone who is available, just come and honor the program. He keeps on doing good things. Carry on. The very chorus. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on doing great things. Oh, he keeps on. He keeps on doing great things. Hallelujah. He keeps on doing great things. Inhlikani la mpfuxela futhi nakambe. Ya loyi a nga yima laniwa hi yehe Yunel Ngoveni. Se loko mi ni vona ni hlwela a ndza ha hlwerisa hi swin'wana lahaya a ndzi yime koho mara swi tsandzile, mara I'm sure na loko se program yi ta va yi helile ni ta ringeta ku ndzi pfunana na vona hi swin'wana laha. Lexi a ndzi endlela xona ngopfu loko ndzi ku swi tsandzile laha, ku na ndzi lava ku vula na switsongo nyana katsongo na loko ndzi ri ntukulu laha ka Silinda. Well, ndzi kulelile ka Ngoveni, ndzi kulelile ka Silinda. Ka Ngoveni me hi le kaya, kwala ka Silinda na ko hi le kaya. Loko ni twa ni lava ku ya ka Ngoveni ndo ya swo tifanela, loko ni lava ku tshamela kwala kaya ndo tshamela swo tifanela. Se leswi a ni lava ku ringeta ku vula swoho, ku na magogo a ri na vana, se mara ka vana va yehe hinkwavo lava a ri na vona ku na sesi wa yehe ku nga
Neta loyi a tekiwaka Mavundla. Se ku tlhela ku va na malume Dr. Silinda. Se mun'wana ta vutisa ku se why ni vulavula hi vana va yena swi sukela kwini ku sweswi musi hi teka timhaka ta magogo. Mara sweswo ndzi swi vulisa hi mhaka swa ku ndi sure swa ku na voho ku yo va ku rhandza ka Xikwembu va famba a va ta va swi lava ku vona ntirho wa makhwa vona lowu namuntlha hi nga hlangana hi wona. Se mara ni tlhela ni tlulela kun'wanyana futhi komba swa ku swilo swa la ka muti lowu na swo swi na maendlekelenyana ya swona. Hi ndlela leyiwa kumbe ni ta sungula ka malume Doctor. Malume Doctor i love hi ti 5 ta December. Ni tshemba ni nga va ni vulavula ntiyiso hi swona. I love hi ti 5 ta December. Se kwala ka ti 5 ta December la mi tlhela mi ni yingisela kahle. Hi ti 5 ta December i siku leri hi nga veka magogo lweyi namuntlha hi nga hlangana hi yena. Siku leri hi nga Mngwaba hi rona loko n'wana wa yehe a love hi ti 5 ta December. Se magogo makhwa yehe hi Mngwaba hi ti 5 ta December. Se nda qhuveka ndi ya mahlweni swi ta seketela swa ku leswi ni vulaka swona ngo swi swa la ka muti lowu swi na maendlekelo ya swona. Se kokwalaya ka ti 5 ta December futhi ya vulavula hi ti 5 ta December mehe n'wana wa mehe wa mfana i birthday ya ti 5 ta December. I ku xilaveko okay anga kona right. Xilaveko i wa ti 5 ta December. Maswo se hi khulume swo swa ku talanyana hi ti 5 ta December kumbe mantlhela ni tlulela kun'wanyana futhi. Hi ta loko kokwani yehe i love hi ti 28 ta November. I'm sure hi leswi ni vulavulaka swona. Ene ti 28 letiya ta November a ku ri birthday ni nga ku i ntukulu xinguwa ye kumbe ta ku i ntukulu wa ye magogo a vanele. Ti 28 leti magogo a nga lova hi toho yehe a ku ri birthday ya ntukulu wa yehe ku nga ntukulu xinguwe wa yehe ku nga vanele n'wana wa malume Doctor loyi yehe hi nga vulavula hi ye ka date ya ti 5. Okay hi ndlula hi ya mahlweni. Se ku ya ku kwala ka December liya hi ti 6 ti 6 a ku ri n'wana wa Langu ku nga ntukulu wa Zanele mara ye ku nga mani ku nga Nsuku. Se a ku ri birthday ya ye. Se hi ta ku ka ti 7 ta December ku va birthday ya mhakhi wa Nsuku ya kokwani wa Nsuku ku nga mani ku nga Zanele. I birthday ya ye hi ti 7 ta December.
se hi suka futhi ku ya ku hi ti-8 ku va birthday ya me ndi vulavulaka ti-8 ta December. Lero okay, loko malume a love hi ti-5 ta December leri magogo a nga vekiwa hi rona, se malume magogo swa namuntlha i vekiwe hi siku leri malume ku pfuriwa ribye ra magogo hi siku leri malume a nga lahliwa hi rona. Musi swona siku leri namuntlha hina hi pfulaka ribye ra magogo i siku leri malume doctor loyi hi vulavulaka hi yena a nga ngwaviwa hi roho. Se loko vana mun'wana lavaka ku kaneta history ya muti lowu kumbe maendlekelo ya swilo swa muti lowu swi ta va swi ri swa yena, na yena a hi lo swi endlisa xileswi leswi Xikwembu xi nga swi lavisa xiswona, xi swi longolokisa, xi swi makisa sweswi xi swi makisaka swona. Mara no ringeta ku mi xerela a history yitsongo nyana kumbe swin'wana switsongo nyana leswi na yena hi nga teli ku tshama hansi hi swi hlamala, mara hi swi vona na se swi endlekise xisweswo. Se ti-date letiwa hinkwato ni nga ti vulavula, me a ndo kombela swa ku hi ti hlonipha hi nga la ndyangwini, ya boheka ku ve ni hi ti hlonipha. Se hi nga le ka December a hi swi tivi loko khekhe ri ri koho hi ta ti dyela khekhe na lava nga ta hi pfuneta, mara vhele khekhe a ri laveka hi ku ma swi vona hinkwavo la mutini i va December. Se swi vula swa ku December yi na swin'wana la xikarhi leswi hi nga swi tiveki ku nga xihundla xa Xikwembu. Se a ndzo yimela vatukulu na ku tlhela ndzi hlahlavutela leswiwa katsongo leswi swi hi nga swi buka hi vona swi fanerile swa ku hi nga swi khuluma, se na n'we mi swi gayela mi swi vona swa ku n'we leswi n'we mi nga ta va mi swi tekisa xiswona. Se tanihi vatukulu hi khensini ku va mi hi seketela, a ndzi yimelanga ku khensa mara swa fanela ku ndzi vula sweswo hi mhaka ku hi tirhe ntirho lowukulu wa mukhegula. Leswi hi nga swi endla a hi xihoxo, na le ndzeni ka Bibele swi koho, a ku na xihoxo xa nchumu. Mufambisi wa ntirho a ni ta khensa ku va u nyike mic leyi ndi vulavula leswi ni nga swi vulavula. Inkomu. Inhlikandonene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa le Nazareta, amen. Amen. Hey, emadod me ndo hlamala loko va hi amukela va hi byele leswaku hi nga gomweli i siku ra ku tsaka. Se mara nje languteka nje hi gomwelile hambi ku sun'wa tinsima ku se yima na munhu a cina ndi yimelangi ku sola, mara se ndo vula ni twa loko ndi ku nda mi pfuxela hi vito ra Yesu, amen wa ko karhele. Nda mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu, amen. Hallelujah. Se swa twakala. Ndi yimele mindyangu mbirhi la, ndi yimele ndyangu wa ka Mnisi na ndyangu wa vakokwani, swiyenge swimbirhi ma ndi swi veka so, swiyenge swimbirhi swa ka Mnisi na vakokwani, amen. Musi mi ta swi twisisa loko me ndi ri kokwani, loko ho langutisa nje hi xiyaxiya mahanyelo ya siku ra namuntlha, me ndi kokwani la ka Silinda, amen. Amen. Se ndi yimela ku khensa ntirho wa vatukulu lowu va nga wu tirha, hi tlhela hi khensa vatukulu loko va hi vitanile eku va hi ta vona makumu ya swoho. Se hi khensa hi vuyelela, a hi na marito ya ku tala laha hi nga ma vulaka. Lexi hi nga xi vulaka i ku vatukulu va hina hi swi vonile hinkwaswo, mi hlayisele mukhegula ku fika makumu, se mi tlhela na sweswi mi hi vitana hi ta vona ha khensa. Se eka n'we vatukulu va hina ngopfungopfu sesi Mimi na sesi Ruti, hi tsaka ngopfu loko ri vakokwani mi vona mi khomisana. Khomananani hi mukhuva wolowo loko ni vona kahle vhele se mo va vambirhi.
Xikomba xi mi pfuna ni vana va n'wehe ni vatukulu va n'wehe mi seketelana ku ya mahlweni hi khensile. Let's go to item number 14, nkarhi ya tinyiko. You know how we are going to handle it. Ngabatuku, anawakokwa. Shenge Samuel Jagagaso. Tonelile. Namashaka marimbuye kananani. Nenda tuzo mungatwana so. Katini. Bangane, it also refers to the friends of the friend. Are you not in, Sarah? As a friend? Huh? Have you not prepared anything to say? I can just speak from the heart. No, the heart is so silent. Make it loud. Just 2 sentences to show that we have got to Ubuntu. We are welcoming you. Me, I'm a friend of the Mgwabasane family for some time, and we just want to give our condolences to all. I also just want to say, yeah, it's never good to lose somebody, but at least they will always stay in our hearts. Everybody that drives from here at a later stage, make sure that you go safe, and may God bless all of you. Thank you.
Dolava kumikomba ku itajisa kuyini aneri bafundisi leswi swi nga ta va swi ri haleni mahlweni hale ku ta va ku ri swa n'wina sorry swi ta va swi ri swa n'wehe family hi ta nghena la kaya ku na tafula le va ri ta ya Jakob se hina lava n'wanyani laya hi nga nwa tiya ko kumbe laya va hi preparele ko tiya va ri ta ya Jakob kwalaya swi ngo hi ta ya fola karhi hi phamela kwalaya se hi ta va hi ri ku dyeni hi ndlela yoleyo so okay all right kuna xin'wana xitiviso ni xi kumaka sweswinyana va ri hi nga tshunxeka lava ngopfungopfu va xinuna a ni ri hi nga tshunxeka swi ngo ku ta sala lavan'wanyana a ni ri inkomu so hi ku komisa ku ta va ku ri ku fika ka ntirho emakumu mara ku fika ka ntirho emakumu a hi pfali nchumu
n'wambati twister va bam jive va ri ku ta va ku ri nkarhi wa n'wena ku fikela nkarhi lowu nga ta va mi karhele hi wona mi teka munghana wa n'wina mukhegula luya hala hi nga vona ribye rin'wana ra ku ho sungula ku ri vona hi nga veneni na jealous nkosi yami ho sungula ku ri vona a ndzi vuleni futhi swin'wana leswi nga swi twa tolo loko na ha lemuka lava va ri tivaka kahle va ri fana na ra Senzo Mayiwa player ya Pirates goalkeeper na vaendli va yoho yindlu leyi hi voho va nga endlelaka Senzo Mayiwa hi nga swi tumbeteni ntiyiso na mani vakhensi va ta hi le kule va ta hi le joni va hi kombe swin'wana antiri swin'wana leswi lava hi dyondza hi ku famba buka lava va nga ka va nga tanga na namuntlha va swi vona a va ni vona nga ri byo fanele bya ene mi teke tifonini mara vo a va nge ri voni ku fana na hini a hi fambeni hi vona vete hi nga tsandzeka ku vona vete musi na swona tifonini ta hina ni ri ntiyiso ku ya levuka ni kombela ku ta vanghani Papa, love it,